Dios, Padre, Dios, Sacramento, eso, qué bonito el aplauso a los jóvenes, a los niños, a las nenas. Eres mi hermano del alma, realmente un amigo, y en todo camino y jornada está siempre conmigo. Aunque eres un hombre hoy, tienes alma de niño. Pasamos muy duros momentos y nunca cambiaste por fuertes que fueran los vientos. Es tu corazón una cosa de puertas abiertas. Eres realmente más cierto que no la quisiera. Aquellas palabras de fuerza, de fe que me has dado, me dan la certeza que siempre estuviste mirando. Tú eres mi hermano del alma en toda jornada, caricias, abrazos recibo yo en cada llegada. Me dices verdades tan claras con frases abiertas. Eres realmente tan cierto que no las quisiera dejar. No preciso ni decir todo esto que te digo. Eres bueno sin sentir, eres tú mi gran amigo. Y no preciso ni decir todo esto que te digo. Eres bueno sin sentir, eres tú mi gran amigo. El aplauso, San Esteban, por favor, siempre el aplauso. Nuestro amigo del alma, nuestro compañero de vida, nuestra imagen. Bueno, nos vamos preparándonos a algo tan hermoso, la Santa Eucaristía. Claro que sí, qué bonito, ¿verdad? En un momento más nos vamos acomodando, por favor.
Sí. Oigo. Las puertas del cielo se abren para San Esteban, el primero de los mártires, y por esto han recibido el premio de la gloria. Cantamos. Bien, por favor. Qué alegría cuando me dijeron, vamos a la casa del Señor. Ya están pisando nuestros pies sus umbrales. Jerusalén está fundada como ciudad bien compacta. Allá suben las tribus del Señor. Qué alegría cuando me dijeron, vamos a la casa del Señor. Están pisando nuestros pies sus umbrales, Jerusalén. Según la costumbre de Israel, a celebrar el nombre del Señor, en ella están los tribunales de justicia, en el palacio de David. Qué alegría cuando me dijeron, vamos a la casa del Señor. Y están pisando nuestros pies sus umbrales, Jerusalén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, la gracia y el amor de Jesucristo que se ha manifestado, nacido para nuestra salvación, esté con todos ustedes. Y con su espíritu. Queridos hermanos, nos disponemos a celebrar esta Eucaristía en esta fiesta del nacimiento de Jesús, fiesta de la Navidad. Y en este ambiente de la Navidad celebramos el martirio de San Esteban, nuestro santo patrono de acá de Trancas. Vamos a ofrecer nuestra Santa Misa por todo el pueblo de Trancas, por los padrinos Juan Antonio Bolaños Cuello e Isidro Bolaños Sánchez, que han arreglado la capilla, por el mariachi, por Esteban Adán Sánchez, esposa Eva Alba Torres, por la madrina de vestimenta y adorno Adela Alba Cristino, por los mayordomos Tomás Sánchez Cristino, Florencio Cuello Alba, Timoteo Sánchez Martínez, Rosendo Cuello Saqueros, las madres alumbradoras Nieves, Florencia, Ernesta, Eugenia, y por toda nuestra comunidad de San Esteban, que celebra con gozo la fiesta de su santo patrón, por los niños que han sido bautizados, por los que hoy también reciben la primera comunión. Ante Dios nos reconocemos pecadores, pidamos perdón de nuestras faltas. Todos, yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho, de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios omnipotente tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén.
Señor, ten piedad. De nosotros, Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. De nosotros, Señor, ten piedad. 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 Gloria a Dios en el cielo. Gloria al Señor, que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Gloria al Señor, que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Señor, te alabamos, Señor, te bendecimos, todos te adoramos, gracias por tu gloria. Gloria al Señor, que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Tú eres el Cordero que quita el pecado. Ten piedad de nosotros y escucha nuestra oración. Gloria al Señor, que reina en el cielo y en la tierra más a los hombres que ama Él. Tú solo eres santo, tú solo el Altísimo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Gloria al Señor, que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Oremos. Concédenos, Señor, imitar lo que estamos celebrando, para que aprendamos a amar aún a nuestros enemigos, ya que estamos conmemorando el martirio de San Esteban, que supo orar por sus perseguidores. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Los que tengan lugarcito pueden sentarse. Escuchemos ahora la palabra. Primera lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días Esteban, lleno de alegría, de gracia y de poder, realizaba grandes prodigios y signos entre la gente.